Сәрия Исемгалиева. Сөю ялқын. Автор Сәрия Исемгалиева. Мұңнар болып урадың да, Язмышымның язында, Әсир иттің йөрәгімні, Шуалттың ойларымны. Ұшсын әлі сүю ялқын, Ялқыны ұшсын, қышсын, Иріннәрің татлы қайнар, Тирән йөрәктән өпсін. Күнім білән түн буталды, Язы білән қышлары, Мезгілләрім тибрәлгәндә, Истән шықмас назлары. Болса иде біраз жерде, Ғымыр сәғатын тоқтатып, Сүйәр идем ілік кеше, Жанларымны сынатып.